Виҫӗ автомобиль, пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсем, ҫыхӑну тытӑмӗпе ӗҫлекенсене кирлӗ оборудовани, апат-ҫимӗҫ тата ытти те. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне Чӑваш Енрен черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗҫ. Ӑна пуҫтарма республикӑри предприятисемпе ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем тата «Пӗрле» фонд хастар хутшӑннӑ. Пулӑшу ҫумрах. Ҫакна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан кашни салтак туйтӑр тесе Чӑваш Ен ҫыннисем самай тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ыр кӑмӑллӑхӗпе хастарлӑхӗ 17-мӗш хут пысӑк калӑпӑшлӑ гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарма май панӑ. Эпир паян сирӗнпе черетлӗ хут пухӑнтӑмӑр. Хамӑр ентешсене кӑна мар, тата Раҫҫей Федерацийӗн ҫар ятарлӑ ҫар операцине тӑвакансене хамӑр енчен пулӑшу парса ҫӗнтерӗве пӗрлештерес ӗҫе татах та ҫывӑхлатас тесе. Ҫанталӑк сивӗ енне улшӑнни техникӑна та тимлӗх уйӑрма хистет. Ҫавӑнпа гуманитари пулӑшӑвне йӗркеленӗ чухне хӗллехи урапасем те, машинӑна ямалли шӗвексем те ҫутӑ хатӗрленӗ. Эпир халӗ ӗҫлетпӗр специальный заказпа. Унтан вот командующий мӗнсем, ҫавӑн пек запрос ыйтатпӑр, мӗскерпе кирлӗ сире, остро мӗн кирлӗ, ҫавсемпе ӗҫлетпӗр. Наци конгресӗ урлӑ тоже ӗҫлетпӗр. Унта пирӗн весь халӑх тӑвать сеткӑсем, защитный сеткӑсем. Вӗсем тоже питӗ кирлӗ, вӗсене ҫавӑн пек ӑсатса тӑратпӑр. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Хамӑрӑн унта командующисемпе, хамӑрӑн унтан кайнӑ руководительсемпе, ҫавӑн пек командирсемпе связь тытса ӗҫлесе пыратпӑр. Салтаксене тӗрев кӳрес тӗллевпе пуҫтарнӑ япаласене Кӑнтӑрти ҫар округӗн 58-мӗш ҫарне ҫитерӗҫ. Унти полкра Чӑваш Ен арӗсем те пур. Ҫурла уйӑхӗнче 58-мӗш ҫар ертӳҫи Денис Лямин республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн ячӗпе Тав ҫырӑвне те янӑччӗ. Ҫак кунсенче вара Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ ҫар уйрӑмӗн паттӑрлӑхӗпе хастарлӑхне шута илсе гварди ятне панӑ. Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.